Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! To dak pini Bihali a-constituency along by-election, laso kedoji Rongthong, dak la Rongthong pini election amei along, laso amei along, Rongthong amei kachingrum, lake Kalahadi Timung arong lapen ke Nahorian Kro arong lapen ke Rongajan Rongpi arong, la Rongthong arat arong asar kehai kedo-an lapen ke dana chetongdun lapen sarpi sarpo, riso ejang, lapen kebi kethe, jirpo jirpi, lapen nelitum vang lapen Diphu MLA Bidya Sing Engleng akehai, Karbi Anglong Autonomous Council along neli kamankren rapet, EM Surjya Rongphar akehai, Madhuram Lekthe akehai, MAC Hersing Rongphar akehai pen tanglo, Kangjang Terang akehai, Booth Chairman, lapen Mohon Tisso pen chenglok, Kesop Timung akehai, lapen dak nangchetongdun thu, Mohen John, ilitum along, dak along, ex army lo, ilitum along nangchetongdun Lundip Timung akehai pen tanglo, lapen ke dak panchayat sabhanetri amar baideo, Mina Soba Dangor baideo, lapen nangchetong Sunil Ronghang akehai, lapen Vikas Kro akehai, Sondhir Timung akehai, Kiron Timung akehai, Ramdhon Timung akehai, Lila Rongpipi akehaipi, lapen Sarmon Timung akehai, lapen ke nangchetongdun thu, Kaliram Timung akehai, lapen ke Bipul Ronghang akehai. Nangtum kadokave aphanta neli kailo, tinu nepin lapen lakhau nepin, kachoro lapen kardom nangpajirlo, kardom de ho. Athe na pini neli dak ke election amei pule neli nangkahumri kali. Dak nangtum nangkahumri ke neli aphrang nang angno, je Karbi te Karbi. Hoi inglong kedo Karbi ta isivet lo. Ho Karbi Anglong kedo Karbi ta isivet lo. Biswanath Chariali kedo Karbi ta isivet lo. Bihali kedo Karbi ta isivet lo. Arunachal kedo Karbi ta isivet lo. Lapen ke ho Sonitpur kedo Karbi ta isivet lo. Lapen Cachar kedo Karbi ta isivet lo. Meghalaya kedo Karbi ta isivet lo. Nangli avi ta isivet lo. Karbi avi lo. Neli ta Karbi avi lo. Karbi te Karbi. Ilitum ning isivet, eklai isivet si ilitum dora pen nangji. Kalima kena? Ilitum chinghon nangji. Pini abang ke election ahutsi dak Bharatiya Janata Party pen kipi a-candidate Digonto Khatwal aphan pehai nangjipo alamthe pensi pini dak abang kachingrum. Seta pini dak ke ongdung theklonglo, penang atum ke dak ke Rongthong pen sitame aphai abang ke arloso atum si dopik. Lasi neli mathalo Karbi Anglong Autonomous Council pen moning abang ke dak nanglitum nangli methang apindeng sumpot non ta ilitum aphan chipi-ir vela. Ilitum Karbi atum abang apindeng pinso pen prekche. Ilitum Karbi atum kopi poma methang apindeng sumpot pen chenglok, elam eki pen chenglok, jutan jubat pen chenglok, ilitum ke bang akhai ason ilitum prekche. Laso ajoine si neli pini dak nangtum aphan mathalo, nangtum poho nangli pian ta ilitum emethang ke kethak kephir apoho. Lasi moning abajelo Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum dak panchayat kili atangka pen akaprek pen Karbi Anglong Autonomous Council atangka pen Handloom and Textile Department pen weaving center nangkimpipo. Ala iye Madhuram Lekthe akehai aphan neli pulo, alangli si bang pen dak ani jong dak sompo mo ke kangpu ahut ke neli ta nangdunpo. Hala dak pherang dak kejoi nangpipo. Selai machine dak kejoi nangpipo. Ahem dak kejoi nangpipo. Lapen ke hadak laso keklem chengji aphan ladak apunji tame Karbi Anglong Autonomous Council pen nangrap pipo pusi neli pangdakponlo. Lapen ladak arjulonglo medical EM Surjya Rongphar neliphan nangthanlo. Dak Biswanath, Bihali, penang atum nurse training entang dopik. GNM, ANM kepass tang dopik pulo. Lasi nelitum plakle, thoi lo de plakle, non Karbi Anglong Autonomous Council along cancer hospital, thedung hospital dopo. Haladak penang atum nurse nangji bang 300 bak nangji. Hotel apply dunlo, lapen ke-un an ke nangpiponpo pusi neli nangtum aphan pangdak ponlo. Tangka poisa pinangne, akejoi pensi nangtum nurse asakuri voreng avarsai ta long-ikji. Dak nelitum cheplakle pinlo. Nelitum KCS kachingrum, eklai vet kedo. Je dak Biswanath district kedo a-Karbi atum eklai vet, KCS Karbi Cultural Society kachingrum ason. Lammet amei ta chingrumlo. Lapen ke dak nanglitum Bihali ba Biswanath district pensi, haladak tame Karbi Lammet Amei, Tiripi ameiphu, Baring Ingti tame hadak pensi nangmanlo, daksi meiphu nangmanlo. Nonke Bokajan si dolo. Lason thakthaksi non nelitum kenangsot abang ke nelitum kachingthur amo, development nelitum nangji. Development nangji pulote nelitum Solajong kachari ajakong long nangji. Ladak tame nelitum Biswanath Sonapur atumsi nelitum Karbi atum aphai dopik. Lasi dak pensi manpo, Welfare Council dak ke pichun vekpo, lapen pichun aphan keklem ponpo. Laso kapichunji aphansi non nelitum government kedo party alongsi nelitum cherai dun. Delhi, Dispur, Diphu, di kethom do. Delhi tame nelitum Narendra kejapon a-party, BJP a-party. Dispur tame Doctor Himanta Biswa Sarma party, dak ta BJP a-party. Karbi Anglong tame, Diphu tame, team ke Karbi Anglong neli kejapon a-party, ladak ta BJP a-party. Kali ma kali? Lasi la kethom ati ta nelitum BJP a-party asorkar si do. Lasi lahai MoS, nanglitum kachetok, dak sok BJP atum kachetok, Sarsing Ingti Kathar atum alam don. Laso pichunlo pulote nelitum tovar pen chenglo, kejun alang pen chenglo, community hall pen chenglo, arong arong, laso weaving center, ahem kekim pen chenglo, voreng avarsai sakuri bakuri pen chenglo, lahai avarsai nelitum long-ikpo. Lasi ilitum government kedo party alongsi ilitum cherapdun nangji, lasi nangtum aphan choningri. Akaprek a-party ke government ave than nangpi thekthe. Pini Congress puno, Jayanta kethurdun abang, government ave, Delhi ta ave, Dispur ta ave, Diphu ta ave. Lasi thangnat ta nangpi thekthe. Lake nangklem piji ta jara sayang deng ta government si pichunji. Lasi government ke nonke BJP a-party si pichunji, lasi Pawan Singh Ghatowar aphan, sorry, Diganta Ghatowar aphan ilitum, Diganta Ghatowar aphan ilitum pehai nangji pu abang ke, nanglitum ador kesonai amo. Nangtum alongsi ador kesonai amo dolo. Laso amo abang ke, akejoi pen voreng avarsai kelong nangji aphan, akejoi pen weaving center kelongji aphan, akejoi pen akaprek kaprek tovar pen chenglo, community fishery pen chenglo, community hall pen chenglo, arong arong, de, rong kelset pen chenglo, karkli kapaje ata rong kelset kipi pen chenglo, arong arong Lokhimon mondir do pulote, Lokhimon ahem kikip kapijir pen chenglo, lahai avarsai long nangji pulote ilitum government kedo party alongsi ilitum cherapdun nangji. Kali ma kali? Lasi nangtum aphan choningri, nangtum ador kesonai amo, ilitum chepahai non nangne, lapen ilitum laso chepalokson nangne. Lapen ke Lulit Tokbi akehai pu pen neliphan nangchoningri, choningri nangne, lake ilitum keklem nangji akam lo. Lasi alangli pulo ST ketok ke Karbi pu ke ladak ke, a-certificate, ST certificate ke ladak ke accept sela. Laso kape accept se alam ke ahok. Arunachal atum aphan mikir pusi pu. Laso akam keklemji aphan ilitum MP do, non bang mo, Amarsing Tisso aphan Parliament along tame sitame neli paningjedunpo, lapen laso aphuthak ke kapachunji aphan neli kam peklemdunpo, nangtum aphan aphan. Lasi dak nangtum, dak Kro arong do, Timung arong do, Rongpi arong do, ladak pini neli nangchetongdunde kopai, ladak aphrang neli vanglo, nangtum dak Biswanath, mate dak Bihali, a-Karbi atum chingki me chechet. Nangtum ikeng pikpik. Neli kachini ateng te kamunthi ateng ke nangtum abangke, nangtum abangke kamatha loplong te eklai vet. Eklai vet, neli penang arong arong abangphutin atum aphan neli chingkilo. Tuwe tamen tete dak penang song kedo-an, honggothon kedo-an, organization kedo-an pen neli chingkilo. Dak chingki vetlo, leader suman pen chingvailo, eklai vet alangtum abangke, dak ke akaprek asong ave. Non bom kevangji ke nelitum, dak Bihali kedo, Karbi kedo-an ke, eklai vet pen si dopo, lapen ke help help hepin pen, je nelitum ke kevangji arni ke, pidong arjan, mir apu longphun pi pen, Digonto Katual aphan pehaidunpo pu nangtum kaningje apot, neli nangtum aphan suri suri puthot kachoro lapen kardom pajirlo. Dak, kuyata neliphan nanghang, hadak student hostel along. Je matric kepass, lapen higher secondary kepass aphan karcho. Karcho pilo, ladak atum chirunglo, neli ta cherapdunlo, dak suri thom thom pilo po. Suri thom thom pi. Lasi neli pangdak ponlo. Moning ke dak Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum solajong revenue atangka methang, laso atangka pen CEM neliphan ahoi pen inut pen suri pho pho, latum aphan matric pen higher secondary pass student atum aphan pipo, lake Karbi Anglong student atum aphan neli pangdak ponlo. Lasi laso nelitum cherap nangji, cheraplo pulote nelitum ansose Karbi atum ta paphrangpo, ning isipet pulote ilitum aphan nangpherepo. Karbi atum ta kong kali, Karbi atum neli pu ya, Karbi pulote lake K ke Karbi, A ke A, K ke Karbi lo, A ke R lo, R ke rough lo, B ke bad lo, I ke intelligent. Karbi are rough but intelligent. Ilitum intelligent bikpa. Kali ma kali? Lapen ke, ilitum si ning isipet pulote, central government, state government ilitum aphan nangpherepo. Ilitum nangpherepo, lapen ilitum alam nang-arjupo. Karbi atum ta kong kali. Karbi atum ta ingtangkri. Karbi atum ta ning isipet si do, climate si do. Jala sai deng le klemji alangtum ke sai vet si keklem. Lapen phere repit pensi alangtum keklem pu ilitum pachini longpo. Lasi Bihali kedo Karbi, dak Timung arong pen chenglok, Kro arong pen chenglok, Rongpi arong, arong asar akehai pen chenglok, arong abasapi pen chenglok, lapen amekar pen chenglok, neli kachinghon, sarpi sarpo riso ejang kebi kethe atum aphan nangchiningri abangke, nangtum akaprek mathathe pin pen, non kevangji niphai 13 arni, November 13 arni, nangtum ador kesonai avote adap prang pen pi pen, arvi are chelangle pin pen, nangtum, je dak Welfare Council keseng longji apharman, ede Welfare Council sengpo, a-leader tame, a-chief, a-CEM, dak pen si dopo dak Bihali, Biswanath pen si do-ik pen atum. Lasi, akehoi nai pen ke, CEM pu he. Hala si CEM pu ke, hu Karbi Anglong pen vangvelo. Hu Nagaon pen vangvelo. Hu Morigaon pen vangvelo. Hu Hojai pen kevangvelo. Kevangji ke dak Biswanath kedo Karbi atum si CEM ta manpo pusi neli dak dak kono dak dak kono. Surjya Rongphar akehai Manik Timung CEM pu ta, Welfare Council along CEM nangmanvelo neli declare po lagai. Kanjeng Terang akehai CEM nangmanpo pu ta nangmanvelo, dak pensi nangmanpo, dak pensi. Choi-ibo. Lasi, nangtum aphan choningrilo, non kevangji abangke, akaprek nangtum mathathe pin pen, je pidong arjan along vote pi pen, je nangtum lahai avarsai kapachunji apharman, je Digonto Katuar aphan ongdung Karbi ate, Karbi an, eklai vet dopo pu ningthesi, kadokave ta neli lamthe pajir-ik lo, kardom.